Лука. 7-нче бүлек. Халыкка әйтә торган һүзләрен һөйләп беткәндән һуң, Гайса Капернаумга килгән. Бер йөзбашының бик ихтирам иткән хезмәтчеһе авырып, үлем хәлендә яткан. Йөзбашы Гайса тураһында ишетеп, хезмәтчеһен коткару үтенесе менән Яһүд аксакалдарын уга ебәргән. Улар Гайса янына килеп, ихлас үтенеп һораган. Йөзбашы һинең ярдәмеңә лайык. Сөнки ул халкыбызды ярата һәм безгә гыйбадәтхана һалдырды. Гайса ак сакалдар менән киткән. Өйенә етеп килгән сактарында йөзбашы Гайсага үзенең дусларын ебәргән һәм «Мәшәкатьләнмә, әфәндем. Һине үз өйемдә кабул итәргә лайык түгелмен», дип әйтергә кушкан. «Шуңа күрә каршыңа барырга үземде лайыклы һанаманым. Һүз генә әйт һәм хезмәтчем һаугасак. Мин үзем дә башка берәүгә буйһынам һәм кул астымда гаскәриләр бар. Уларның берәйһенә кит дисәм китә, икенчесенә кил дисәм килә. Хезмәтчемә ошоны эшлә дисәм эшләй». Был һүзләрне ишеткәс, Гайса хайран калган һәм үзе артыннан килгән халыкка борылып, Һеҙгә шуны әйтәм. Хатта Израиль халҡында был тиклем ышаныуҙы күрмәгәйнем. тигән. Ебәрелгән кешеләр әйләнеп кайткас, авыру хезмәтченең һауыкканлыгын күргәндәр. Күп тә үтмәҫтән Гайса Наин дип аталган ҡалаға киткән. Шәкерттәре һәм бик күп халык уға эйәреп барган. Гайса ҡала ҡапҡаһына яҡынлашҡанда, ҡаланан мәйет күтәреп сығып килгәндәр. Бер тол ҡатындың берҙән-бер улы үлгән икән. Уны ҡаланан бик күп кеше оҙатып килгән. Раббы Гайса ҡатынды күргәс, уны йәлләп, Илама. тигән. Шунан Гайса эргәләренә барып, табутҡа ҡулы менән ҡағылған. Табутты күтәреп барыусылар туҡтаған. Егет, һиңә әйтәм, тор. Тип бойорған Гайса. Үлгән егет тороп ултырған һәм һөйләшә башлаған. Гайса әсәһенә улын ҡайтарып биргән. Бөтәһе лә ҡурҡып ҡалған һәм Арабыздан бөйөк пәйғәмбәр сыҡты. Алла үҙ халҡына ярҙамға килде. тип Алланы данлаған. Гайса тураһындағы бындай хәбәр бөтөн Йәһүдиягә һәм тирә-яҡҡа таралған. Яхьяның шәкерттәре был хәлдәрҙең барыһы тураһында ла остаздарына һөйләп биргән. Яхья 2 шәкертен янына саҡырып алған да, уларҙы Раббыға ебәргән. Килергә тейеш булган ҡотҡарыусы һинме? Әллә башҡа берәүҙе көтәйекме? Тип һорарға ҡушҡан. Улар Гайса янына килгәс, Сумдырыусы Яхья һинән килергә тейеш ҡотҡарыусы һинме, әллә башҡа берәүҙе көтәйекме, тип һорарға ебәрҙе. тигәндәр. Тап шул ваҡытта Гайса күптәрҙе сирҙәренән, көслө ауырыуҙарынан, шаҡшы рухтарҙан һауыҡтырған һәм байтаҡ ҡына һуҡырҙарҙы күҙле иткән. Гайса Яхьяның шәкерттәренә, Барығыҙ. Күргән һәм ишеткәндәрегеҙҙе Яхьяға ҡайтып һөйләгеҙ. Һуҡырҙар йәнә күрә, аҡһаҡтар йөрөй, маҡаулылар таҙарына, һаңғырауҙар ишетә, үлгәндәр терелеп тора, фәҡирҙәргә һөйөнөслө хәбәр иғлан ителә. Кем мине кире ҡаҡмай, шул бәхетле. тип яуап биргән. Килгән кешеләр киткәс, Гайса халыҡҡа Яхья тураһында һөйләй башлаған. Һеҙ сүлгә нимә ҡарарға барҙығыҙ? Елгә тирбәлеп ултырған ҡамышты ҡарарғамы? Юҡмы ни? Нимә күрергә теләнегеҙ һуң? Ҡупшы кейем кейгән кешенеме? Ә бит ҡиммәтле кейенеп йөрөгән һәм зиннәттә йәшәгән кешеләр батша һарайҙарында йәшәй. Улайһа нимә ҡарарға барҙығыҙ? Пәйғәмбәрҙеме? Эйе. Мин һеҙгә әйтәм, Яхья пәйғәмбәрҙән дә бөйөгөрәк. Уның тураһында изге яҙмала «Мин һинең алдыңдан хәбәрсемде ебәрәм, ул һинең алдыңдан юл әҙерләр» тип яҙылған. Мин һеҙгә шуны әйтәм. Ҡасан булһа ла тыуған кешеләр араһында Яхьянан бөйөгөрәк берәү ҙә юҡ. Әммә Алла батшалығында иң кесеһе лә унан бөйөгөрәк. Был һүҙҙәрҙе ишеткән бөтә халыҡ, хатта һалым йыйыусылар да Алланың хаҡ икәнлеген таныған. Улар Яхья тарафынан һыуға сумдырылғайны. Фарисейҙар менән ҡанун белгестәре иһә Яхьяның һыуға сумдырыуынан баш тартҡан
Бының менән улар Алла ихтыярын кире каккан. Гайса тагы былай тигән: Шулай итеп, был буын кешеләрен кемгә охшатайым икән? Уларҙы нимәгә тиңләп була? Улар: «Без һеҙгә күңелле көйҙәр уйнаныҡ, ә һеҙ бейемәнегеҙ. Без һеҙгә моңһоу йырҙар йырланыҡ, ә һеҙ иламанығыҙ», тип, баҙар майҙанында бер-береһенә ҡысҡырып ултырған балаларға оҡшаған. Сумдырыусы Яхья килде. Икмәк тә ашамай, шарап та эсмәй. Ә һеҙ уға ен эйәләшкән тиһегеҙ. Әҙәм улы килде. Һәр береһе кеүек ашай ҙа эсә лә. Ә һеҙ бына күрегеҙ, ул ашамһаҡ һәм эскесе, һалым йыйыусыларҙың һәм гунаһ ҡылыусыларҙың дуҫы тиһегеҙ. Әммә Алла зирәклеге уны ҡабул иткән бөтөн кешеләр тарафынан хаҡ тип раҫлана. Фарисейҙарҙың береһе Гайсаны ашҡа саҡырған. Гайса фарисейҙың өйөнә инеп, табынға ултырған. Шул ҡалала йәшәүсе әхлаҡһыҙ бер ҡатын Гайсаның фарисей өйөндә ашап ултырғанын белеп ҡалып, хуш еҫле май һалынған алебастр һауыт тотоп, шунда барған. Ул илай-илай Гайсаның артында баҫып торған. Күҙ йәштәре уның аяҡтарына тамған. Ҡатын Гайсаның аяҡтарына тамған күҙ йәштәрен сәстәре менән һөртөп, аяҡтарын үбә-үбә майлаған. Гайсаны ашҡа саҡырған фарисей быны күреп: Әгәр ул пәйғәмбәр булһа, үҙенә ҡағылған ҡатындың ниндәй икәнлеген белер ине. Ул бит әхлаҡһыҙ. тип уйлаған. Гайса уға: Симон, минең һиңә әйтергә теләгән бер һүҙем бар. тигән. Әйт, остаз. Тигән фарисей. Ике кешенең бурысҡа биргән берәүгә бурыстары бар икән. Береһенең бирәсәге 500 динар, ә икенсеһенеке 50 динар. Түләй алмағастары ул икеһен дә бәхилләй. Нисек уйлайһың? Уларҙың ҡайһыны уны нығыраҡ яратыр? Бурысы күберәк бәхилләнгәнелер тип фараз итәм. Тип яуап биргән Симон. Гайса уға: Һин дөрөҫ уйлайһың. тигән. Унан ҡатынға табан борола биреп, һүҙен дауам иткән. Был ҡатынды күрәһеңме? Мин һинең өйөңә килдем. Һин аяҡ йыуырға һыу бирмәнең. Ә ул аяҡтарымды күҙ йәштәре менән сылатты. Сәстәре менән һөртөп алды. Һин мине үпмәнең. Ә ул, мин бында килгәндән бирле, аяҡтарымды үбеүҙән туҡтамай. Һин минең башыма хатта ябай май ҙа һөртмәнең. Ә ул минең аяҡтарымды хуш еҫле май менән майланы. Һиңә ни өсөн икәнлеген әйтәм. Уның күп гонаһтары кисерелде. Шуның өсөн миңә ҡарата уның мөхәббәте ҙур. Аҙ ғәфү ителгән кешенең мөхәббәте лә аҙ. Ә ҡатынға иһә: Гонаһтарың кисерелде. тигән. Табын артындағылар бер-береһе менән: Кем ул? Ул хатта гөнаһтарҙы кисерә? тип һөйләшә башлағандар. Гайса ҡатынға тағы ла: Һине ышаныуың ҡотҡарҙы. Имен йөрө. тигән.